tervist , daamid ja härrad , tere tulemast tagasi Mängunurga podcasti , meie igakuisesse podcasti , iga kuu tuleb uus osa . Me lubasime , et teeme iga nädal ühe osa , aga noh , see kuidagi prügikasti läinud , see mõte . Millal me seda lubasime ? mina arvan , et me ütlesime ei olnud või , et mingi eelmine kord ütlesime , et . eelmine kord või ? Eelmine kord , kuu aega tagasi ütlesime , et iga nädal tuleb mingi . Võib-olla endale lootsime jah , et seda teeb nii , aga noh . ja võib-olla endale . ma ei mäleta , millal me üldse täitsime lubadust Mängunurga kanalil , nii et noh . see on jah olnud meie selline nagu väikene kõrss läbi aegade . okei , kuidas teil läinud on , mis te teinud olete ? mul on väga hästi läinud , ei no kui Mängunurgal läheb hästi , siis läheb minul hästi , ütleme nii . näha on jah , see on absurd , mis toimub , Janar noh haiget tööd teinud , see on nagu absurd . aitäh kõvasti pannud pingutama , et siin nagu mina ka , ma olen kõvasti pingutanud . ma olen teie üle eriti uhke . jah , ma ise endale ka . Ma olen endale uhke . kusjuures Kaur kokkab praegult mingit videot välja , küll üks hetk näete , küll tuleb . mina ei tea mitte midagi . küll tuleb ma peaksin ka võibolla hakkama . kunagi Siim tuleb . ma teen Witcheri neljanda osa . See läheb lahti mingisugune monotoonse häälega , pane seal edasi oma mingit ei sa lihtsalt upload'id selle , mis sa mingi 3 aastat tagasi tegelikult rekordisid lihtsalt ja kunagi ei ma vist rohkem ei rekordinudki pärast seda , aga see oli nii , et ma plaanisin rekordida , ma panin esimese osa välja selle Witcheri ja siis oli nagu vaatasin seda ja siis ma nagu iseendal oli nagu nii cringe olemine lihtsalt pärast seda . et jah , üksinda filmida on raske neid kõiki neid mänge tegelikult nagu , sa pead kogu aeg sa harjud sellega ära , aga sa nagu pead kogu aeg kui sa alustad vähemalt , siis sa pead nagu kogu aeg mõtlema nalju asju välja , sa ei saa nagu päris nagu vabalt võtta seda teepealt eriti , eks ole . eriti nagu sellises mängus nagu see Witcher , vaata seda on raske filmida , naljakaks teha , see on selline väga nagu story driven mäng nagu . võibolla seda peaks just kergem olema , lased story'l töö ära teha ja siis kui väike vaik- . no jaa , aga siis on nagu kaob ära selle personality nagu vajadus ju nagu , siis ei ole nagu noh , üldse vaja kõigi häält või kommentaari vaata . ei noh , kuidas kellelegi . ma ütleks , et Skyrim , ma ei tea , kas me juba rääkisime sellest , Skyrimiga on raske , mul ka raske oleks nagu filmida seda , sest et nagu see on selline mäng , vaata , kus sa saad ükskõik mis asja teha , eks ole , ja sul on nii palju erinevaid võimalusi ja nagu viise , kuidas mängida seda ja kui sa filmid seda , siis sa pead nagu mingisuguse kindla viisi valima , nagu kuidas sa mängid seda , pead mingi kindlad nagu quest'id ja asjad ära ka , sest et kui sa ei saa nagu , sa ei saa kõiki asju teha , eks ole , sest sa võtad nagu mingi 200 osa aega , nii et sinu sarjas ka , sina tegid hästi , sa nagu kuidagi nagu tegin ikka või ? noh , 10-8 osa , ma ei tea , mitu osa sa tegid , aga sa nagu monteerisid kokku need nagu , need , ma ei tea , kaua sa filmisid tavaliselt ühte mingit sessiooni ? no mingi 45 minti umbes , 10 minutiliseks videoks . jah , no ma räägin , et see on nagu kokku pandud , aga kui sa filmid nagu lihtsalt ilma editimiseta põhimõtteliselt nagu järjest , siis on nagu , läheb väga pikaks ära ja väga nagu repetitiviks . nojah . Ehk siis me mõtlesime , et täna sellel podcastil võtaks vähemalt , siiani me oleme vist pea igal podcastil rääkinud , noh sellisest jooksvad teemad olnud oma noh see Youtube kanalis mingi mänguudised , sellised särk-värki mõelda , mõtlesin , et võtaks seekord liiguks eemale sellest , liiguks kaugele sellest ja rääkida , võtaks mingi sellise teema , mille ma täielikult varastasin kellegi teise podcastist , ei ole üldse originaalne , aga räägime kummituslugudest või noh , mingi osa sellest podcastist . ei no mul on alguses küsimus , on teil kummituslugusid ? mul endal pole , ma ise üldse ei kohanud , aga ma võin öelda , et mu isa on rääkinud mulle paar tükki , mis olid nagu panid sellise , panid mind huvitama , nii-öelda huvitama mind . no sa võid alustada , kui tahad . no põhimõtteliselt minu isa , kui ta oli kuskil meie vanune , võib-olla natuke vanem , läks mingisugusele üksikule saarele mingisuguse oma sõbraga või mingi paari sõbraga ja siis oli kuskil sellises vanas majas ning oli üleval korrusel vana puidust maja , nad magasid kõik , aga järsku nagu keset ööd lihtsalt nad kuulsid mingisuguseid samme altkorruselt , nagu noh , kõik on , eks ole , puust , sa nagu kuuled kõiki neid krigi neid asju ja keegi all kuskil kolistab ja nagu krigistab ja nad teadsid , et kedagi muud ei ole majas ja kõik olid nagu , kõik magasid ühes ruumis , kõik magasid voolites ja ma mõtlesin , kes see oli .
ja nad ei tahtnud nagu minna alla ka, sest nagu nad arvasid, et see oli lihtsalt mingi tuul või midagi, eks ole. Aga aeg läks mööda ning nagu need hääled ei lõppenud ja siis lõpuks ta hakkas trepist üles midagi tulema. Nad kuulsid nagu. Ja jasku nagu ukse alt sellest väiksest nagu vahest oli näha mingit valgust midagi. Siis nagu üks nendest magajates seal ärkas üles, läks püsti ning tegi ukse lahti ja vaatas, et kedagi ei ole seal. Pani ukse kinni ning selgi võimest arv nagu. Meeldis, et ukse alt tuleb valgus mingi FBI siin. See on nagu see meem, mis praegu on mingi FBI meem. Aga see on jah, FBI, open up. Aga jah, see on nimelt selline, noh, casual ghost story. On teil midagi paremat, või? No ma ei tea, on sul kaure. Mulle küll nagu väga midagi ole, pole kogemusi. Eks mul algselt, ma alati nagu kuulan kellegi teiste ghost story, siis ma alati nagu tahaks endalgi, et oleks midagi sellist lugu, mida rääkida. Mul on tihti see, et enamus need juhtumised on see, et ma nagu tänu enda mingi fantaasiale ja kujutlusvõimele toimub see. Meil on midagi. Tegelikult ma mõtlen, me kunagi käisime seal Peipsi järves, seal on Riho Maakadu. Ja me olime seal mingi napikalt enne mingi kella, mis oli 11 või 10, kui nagu see seal mingi paari kilometri kaugusel oli see külapood. Ja me jooksime sinna täie nagu pasaga, et sinna jõuda enne, et mingit kokat või midagi osta enne, kui see kinni pannakse. Ja siis kui me jõudsime sinna kohale ja kui me hakkasime tagasi tulema, see oli mingi kott pime, see oli mingi augustikuud või midagi sellest, juunikuud või juulikuud. Ja siis, aga nagu tagasi tulles me olime nii väsinud, et me liikusime nagu ekstra aeglaselt lihtsalt. Ja me nagu hakkasime üksteist nagu, naljatama selle üle, et nagu õndure mõtles mingi kuredi. See nägi välja nagu kahtane kant juba selline. Ja nagu läbi selle, et me hakkasime nagu üksteist hirmutama selle läbi selle, et noh, tuli mõtle, kui oleks mingi kumitused või nagu meil tuli mingi jalgrattur tuli nagu vastu ja see sitaks ehmatas meid ja siis me saime aru, et me nagu tekitasime ise endale sellist hästi ärevat nagu, noh, kui seal ärevat tunnet ja siis ma nagu ükselt ma lihtsalt kõndisime ja ma nagu vaatasin paremale nagu nende poole ja ma nagu omast arust, ma nägin kahe maja vahel vilksatas mingi täiesti valge, nagu ma ütleks asi, aga nagu mul täpselt ma nägin seda, see oli nagu mees, kellel oli peaasemel oli põdrakolju. Ja ta lihtsalt nagu kargas lihtsalt mingi millisekundiks tekis sinna. Ja ma, ei türa, ma niimoodi ehmatasin sel hetkel. Ma räägin, see on see külajoodik, kes tegi. Ma olen 100% kindel selles, okei. Okay? See on Fredi Rõkk. Tal ei meeldi, et mingisugused teismelised tulevad sinna Peipsile ja mingi rikkuvad tema rahu. Ja siis paneb põdra kolju pähe lihtsalt öösel ja läheb hirmutama neid. No ma kõndsime võits seda, siis ma sain aru, et nagu ajuki, see oli minu enda kujutlusvõime. See nagu kõik ülejand oli süsimustis. See mingi täiesti lumivalge selline mingi vilksatas läbi, aga nagu ma ei tea nagu, see näitubki, et see enamas asjad on sul nagu peasas, mis sa tekitad ise endale need hirmsad asju ja. Eks see on nagu, see ongi see kumitused on nagu selline, ma ei usu kumitustas üldse nagu tegelikult see ei ole, see kuskil kõik jäävad kohe, nad näevad kumitusi asju, aga kuskil ei ole ma näinud nagu mingit proofi, et kubitused on tegelikult olemas, nagu kõik räägivad lugusid, aga kus on nagu tõestus, vaata, et ma olen nagu, mina ei tea, ma ei usu. Jah, eks see ongi, see on selline asi nagu, vaata, nagu tulnukatega on see, et sa saad öelda, et nagu, et sul, sellel on selline veits nagu selline teaduslik pool, et nagu, okei, kuidas on võimalik, et nagu terve nagu universum on ja seal pole nagu elu. Aga nagu kummitustega see on nii selline nagu, vaata, paranormaalne ja nagu, see on nagu, ühelt poolt on nagu raske selles uskudagi, nagu teiselt poolt nagu, ma ei tea, nagu, ja ma ütlen kõik need, sul pole võimalik väga tõestada seda nii, et nagu, äkki on, äkki ei ole, ma ei tea. Kõik need telesarjad ka, mis on telekas, need, kus nad mingi jahivad neid kummitusi, see ei tea asja paremaks nagu pida arusta. See lihtsalt teeb, need, kes usuvad kummitustesse, need lihtsalt nagu, see lihtsalt nagu teeb neid nagu veel hullemaks, nad nagu hakkavad veel rohkem uskuma seda värki, eks ole. Ja need, kes nagu tegelikult näevad läbi, et see on, sest et olge vastu, kõik need kummitusarjad on fake, nagu, üpriski arvusaadavalt, eks ole. Või kas on? Et
no need peavad olema. Kuidas, küll, need, kuidas see, need ei see, ole nagu, come on. See on show business, mida nad teevad. See on nagu vaatamist on nagu, ja selliste nagu värkide jaoks. Lähevad, panevad selle kuradi filtri peale kaamera, kui lähevad kuskile vanasse maja. Kõik on rohelist värvi, eks ole. See siis ole nagu filter, keegi mingi tiimutab ka... Infrapunaga no, valgus. Nad teevad kuidagi, no, ma ei tea, pohvi. Nad lähevad kuskile vanasse maja, keegi liigutab kordi ja oh, mis asi see oli? Mingi fuck kummitus või, võib lähe. Kule, see on nagu see kuradi action hakkab käima seal, noh. Nende filmid. Keegi liigutab mingi kardinat, keegi mingi nihutab mingit kappi. Siis nagu, ja siis mõtled, kuidas see kaamera nagu pöörab ümber. Kes nihutas kappi, siis nagu nõusid selle venna sealt. Ja siis vend unustas nagu ära minna sealt ja siis vend nagu siis lükkab seda kappi seal niimoodi peaga niimoodi. No igatahes. Mul on küsimus, kes selle mingi kuradi tassiga mängib endal? Tassiga? Mingi, mitte keegi kolistab millegagi. No see on mina. See jääb sitaks mikrisse. Kus ma enam, miks ma ei kuule seda? Ma ei tea, mingi aga mingi klik, igatahes, ma ei tea. See nende showde ja nende sarjadega, see on küll see, noh, seda jälgi vaatab, nagu selleks, et vaatamisi saada ja see on selle nagu, no enamus vaata need nagu telesarjad kõik need, ma vaatan, et mingi kokasarjad on täiesti nagu, seal on rohkem draamat kui kokkamist. No, need on need naisele loodud sarjad, vaata. See on kõik show business, aga muidu kummitustega seoses nagu natukene paranormaalse asjaga. Ma tõiuks selle poole, et mis te arvate, mis ootab nagu inimesi pärast surma? Mis te arvate, mis juhtub siis, kui elu pärast surma? Mis juhtub siis, kui inimene sureb? Kas nagu inimestel on mingi hing olemas, mis siis läheb nagu mingi multikas, mingi saab tiivad endale ja mingisuguse kulsse selle rõnga enda ümber pea, üle pea. Oota. Taevasse või siis läheb kuskile põrgusse või on, mida te arvate? Kas usute reinkarnatsiooni? Oota, kuule, mul paar kuud tagasi koolis ütles sellega seoses nagu väga huvitav mõte, et mis siis, kui see elu, mida me oma arust praegult elame, on nagu reaalselt nagu simulatsioon, ei, nagu flashback meie elust, eks siis praegult me nagu sureme, aga nagu me ise ei tea seda, vaata. See on kindlasti pretty big flashback. See on nagu... No jah, kõigele ei tea, vaata. Ma pole parem mõelnud sellise. Aga nagu oleks seal siis vahet, kui me juba nagu... kui sa juba põhimõtteliselt elad seda läbi, kas siis nagu lõpuks on seal vahet, kas ma juba olen selle korra läbi elanud või mitte, nagu ma ühe korra juba sain oma elud nagu fulfillitud. Kui sa saad lihtsalt terve, kui sa saad nagu nii oma, ja see on nagu see, et kui sa elad nagu nii tervet oma elu flashbacki, see võib põhimõtteliselt su elu ollagi. Ja see põhimõtteliselt nii nagu, mis seal siis. Sa elad oma flashbacki, aga see ongi lihtsalt su elu, noh. No see natuke fiidib seda teoriat, et siis kas terve su nagu see saatus on siis kivisse raiutud ja nagu... Mina näen seda, et paljud inimesed usuvad saatusesse nagu asja. Et nad ei usu nagu afterlife või millegi, aga kui nad usuvad millegi, siis on nagu saatus. Et nad nagu teevad mingit asja või saab millegi hakkama ja siis see nagu nende arust nagu oli nii nagu pidi toimumas asina. Et nagu kõik läks nagu täpselt nii nagu pidi minema. No, kõik, ja siis nad nagu usuvad sellesse, et võibolla nagu tõesti mingisugune olend ja asi, vaata on seal kuskil üleval või midagi, mis nagu aitab kaasa nagu, et need asjad juhtuvad. Et ma saan aru sellest pointist, aga nagu ma ise ikkagi ei usu, et nagu see on päris, ma ei tea. Et sul kõik, kui sul kõik perse läheb, siis keegi olevus seal üleval, see tegi, pani sul kõik perse, noh. Jah, ja see on nagu, see on, ja siis see ka, et nagu inimesed nagu tahad uskuda alati millegist, eks ole, et nagu mingi asi juhtus, tahad mingisugust seletust leida mingisuguse asjale, et nagu, ma ei tea, mingi auto oleks katki või mingisugune paranormaalne asi juhtus. Inimesed tahavad, et asjal oleks seletus. Ja siis nad tahavad, jah, nad tahavad, et nagu mis seletus oleks seal olemas, et miks see juhtus. Inimesed kardavad seda, mida nad ei mõista. Ja täpselt. Jah, ja kui mõnikord ei ole seletust olemas, siis nad arvavad, et nagu ongi mingisugune olend lihtsalt, kes tegi seda järjelt siis midagi, aga ma ei tea, noh. See on nagu jälle tõestust ei ole kuskil mingit olend lihtsalt. No ma usun ka saatusesse, aga ma ei usu sellesse, et mul mingi Guardian Angel mulle nagu valvaks, nagu... Jah. Ma pakun, et afterlife kõige nagu, ma ei tea, minu silmis on see, nagu, nagu inimene on unconscious, siis ta nagu, ta ei, nagu, kui sa lähed magama, siis sa nagu, sul tekib see nagu tunne, et nagu sa tead, et sa magasid ja sa nagu, aga nagu sa otsaselt sa ei tunne seda, et sa magad. Aga nagu sa tead, et see oli seal ja sa ka tunned, et sa juba noh, oled nüüd väsinud või midagi iganes. Ja nagu ma pakun, et peale surma on lihtsalt nagu täpselt see sama asi, lihtsalt noh, igavesti. Sa lihtsalt jäädki magama ja nagu sul nagu... See ongi lihtsalt nagu must pilt põhimõtteliselt. Ei, see on nagu, see ei ole must pilt, sest sa ei ole enam teadvusel. Sa nagu, kui sa mõtled nagu
nagu noh, mõtled üldse selle peale, okei, okay, kuidas sa nüüd eile magasid, sa nagu, noh, ma ei tea, üks hetk ma läksin magama ja teine järgmine hetk ma ärksin üles. Ja ikka lihtsalt nagu... See on nagu iga kord, kui ma mingisugusel pikal reisil või sõidul, nagu ma lihtsalt tahan magama jääda, et ma saaks põhimõtteliselt nagu selle skip time optioon. Yeah, yeah, yeah. See ma nagu ärkan üles, nagu, oh, kolm tundi hiljab, väga hea. Aga nagu kujut ette, et seda, noh, seda, kui sa nüüd ärkad üles, seda lihtsalt ei tulegi enam. Lihtsalt üks hetk sa jääd magama ja lihtsalt see ongi. See on nagu, mis on mõtlevad nagu, et oh, milline oleks siis see, nagu, kuidas oleks sure minagi, nagu, kui sul kõik su aju ja kõik elud, no see nagu lõpeb, siis sul polegi võimalik nagu mäelda selle peale. Küsim, nagu, küsim nüüd olulist ma, küsimust. Et... Kas te näete unenägusid? Siit ja kanti. No mingi mõnikord väga harva, aga... Ma olen mõnikord. Nii palju tihedamine hakkanud unenägusid. Kui te saad unenägusid hakata nägema, siis hakkake nagu kirja panema. Iga hommik ärkad, sa näed mingit unenägu, sa paned kirja. Sa kirjutad üles endal, mõtled selle läbi tegevus, mis seal toimus. Ja sa hakkad nii tihti nägema neid, kui sa kogu aeg kirja neid paned. Ja, aga tea, mis asi on, noh? Ma vist, ma kahtlen, kas ma olen elus üldse unenägu näinud kunagi. Ma arvan, et sa oled 100% näinud. Nagu, see on võimalik, nagu... või, et sa ei ole näinud, või? Ma ei tea, aga viimase aasta jooksul ma ei ole kindlasti näinud, nagu reaalselt. See võib võimalik olla. Ma arvan, et mina olen näinud unenägusid ka, aga ma nagu praegu ei oska niimoodi nagu kohe väelda vaata või mida. Ma ei tea, vähemalt, ma olen viimased 3 kuud mõelnud selle peale. Nagu kogu aeg mõtlen, nagu, ma ei näe unenägust ja reaalselt ma ei ole 3 kuu jooksul kordagi unenägu näinud. Unenäed on nagu huvitav asi, see on nagu... Ma tahaks teiega näha. Ma nagu lähen tagasi ajas, nagu ma mäletan, kuidas kunagi ma nägin unenägusid, mida ma ei näe millegi pärast. Siis see oli nagu aju sul töötab niimoodi, see teeb nagu kõige nagu sellised veidramaid situatsioone, eks ole. Ma mäletan, kuidas mul nagu mõned unenägus võisid toreda, mõned on nagu halvad. Ühes unenägus mul maja põles või midagi, eks ole. Ma läksin välja. See oli see hea unenägu. Jah, see oli hea unenägu. Ei, läksin välja, maja põles. Ja siis järgmine hetk, kuidagi olin ma kuskin mingisugusel lennuki peal, nagu, noh, see on nagu, aga nagu sel hetkel nagu ma unenäos nagu ei mõelnud, et see on nagu kõik mingi ebaloogiline, sest see on nagu kuidagi kõik läheb nagu edasi, kui mõtted kohe nagu lähevad edasi, sest kõik tundub nagu loogiline, aga siis kui sa ärkad üles, siis sa mõeldad unenägust, see on nagu, ah. Nagu, kui on nagu unenäod ja kuidas siis saab unenäost unes kõndimine, kes nad nagu seotud oma vahel või? Kas te olete kunagi unes kõndinud? Aga mu vend on uneskõndinud, ma tean väga hästi, kuidas see... Uneskõndimine on see, mida sa ise üldse ei mäleta. See on ainuke viis teada saada sellest, on kui keegi teine sulle ütleb seda. Ma tean, unenägu mul... see on see, et sa ise mäletad seda, kui uneskõndimise kuhvi. Ma kõndisin kunagi kogu aeg unes. Nagu ma olen unes läinud õue. Oma toast teiselt korrusel läinud korrus alla ja läinud õue. Mul väiks... Uneskõndimine on nagu väga... Väga veider ja selline, võibolla ohtlik ka nagu mõnes mõttes, sest et sa ei kontrolli enda keha ja su keha võib lihtsalt... Ma kunagi väiksel nägi mingi dokumentaali, kus mingi mees võttis, nagu hakkas unes kõndima ja ta läks kööki, võttis noa ja mõrvas oma lapsed ära, või mingi nai... Üks kunagi uudis oli isegi selle kohta. Ei, aga nagu reaalselt uudist oli, et... Kas sa vaatsid edasi ka, kuidas... Nagu... Ja ei, ma mõtlengi, kas see on nagu selline asinud, see nagu... Ma lugenud selle kohta, mul ei tegelikult mingi aasta või kaks tagasi oli see mingi uneskõndimise, mingi... Kus ma mingi ärksin üles ja läksin ema juurde ja üritasin öelda, et nagu üritasin seletada talle läbi une, et mul on vaja Pokemoni Pokedexi fillida. aga ma ärkasin paar tundi hiljem, sest ema oli nagu, mida... Nagu, kas sul on aimugi, mida sa just tegid? Kui siis ma hakkasin lugema juuri, siis mis asi see, kuidas see uneskõndimine üldse toimib ja see lucid dreaming, aga nagu, ma ei tea. See tagasi mindes selle venna juurde, kes mingi tappis oma pere, mis igane asja ära. See on nagu, kui ma mõtled selle peale, et nagu, mis kohtuprotsess võis olla, sest vaata, une on seotud selle, kuidas sa mõtled, eks ole. Nii tere, kui, nagu ta pidi mõtlema nagu sellise tegevuse peale, kui ta isegi tegi seda unes, nagu ta pidi mõtlema unenäod sellise on, tegevuse peale. Unenäod on seotud sellega, mida sa mõtled, või? Eks sa nägid unes, kuidas su maja põles? Need on seotud sinu aju mõtlemisega. Ja see nagu, see fantaasia. Jah, ei, need peavad kuskilt alguse saama, vaat, seda ma mõistan, jah. Aga mina, ma oskan saavad see tööda, kui mina läheb magama. Mina ei mõtle selle peale, ma mõrvan oma mingit pere või mingit... Äkki sa ei mäleta seda unenägu lihtsalt? Ma võin 99% kindel olla, et ma ei tee niimoodi. 10 aasta pärast siin okay. Vaatan, näen lees Siimu lõusta, nagu, mees vandi vangi, et ta unes mõrvas oma pere. Ja siis sa naerad lihtsalt seal. Ma olen selle podcasti juurde tagasi kuulan, nagu...
Läheb vanglas küsima. Noh, ma ütlesin sulle 10 aastat tagasi, mees. I told you. I told you, son. Aga jah, noh, see on nii. Aga me praegu, oota, me läksime praegu päris kaugele sellest, mis ootab meid pärast surmat heemast. Et me rääksime sellest, et kas te usute nagu reinkarnatsiooni? Mitte enam, ma väiksem, väga tassin uskuda sellest, aga ei mitte. Sest nagu see... Kui sa sured ära, siis sa lähed kas mingi sellise uute inimes, võib-olla uute ka mingi... See fakt, et nagu kuidas siis uusi inimes... No kuidas siis nagu see näiteks maailm... Inimeste see maailm arv nagu kasvab või nagu loomade arv kasvab siis kui nagu kõik... Nagu see lükkas selle teore ümber, et kui kõik kogegi lähevad uude kehasse, olgu see loom või inimene, siis kuidas saab nagu juurde tekkida või vähemaks jääda? Aga võib-olla nagu kui inimesed surevad, et ta ei lähe nad inimest, läheb mingisuguse kivisse... Ja aga nagu mõtle, kus... üleüldiselt ikka nagu olevuste ja nagu, nagu elusolendite arv kasvab maailmas ju kogu aeg. Ja. Nagu üleüldiselt nagu okei, okay, ja mõned liigid on jääs välja suremise ohusega, tuleb vähib mingi sipelgeid ja mingi parge miljonit. Kõik inimesed, kes surevad, muutuvad sipelgateks. Confirmed. Confirmed. See oleks päris huvitav. Sa võid vaadata seda kui mingisugusele märgina, nagu mõned võivad vaadata seda kui mingi märgina, et nagu... Mingi sipelgas nagu kuskil kõndis samal, kui ma tegin mingit tähtsat tegevust ja siis selle peale ma nagu mõissin, et see peab olema mingisugune minu... Kas see on mu surnud sõber Martin või? Kas sa sipelgas on mu surnud sõber Martin või? Ma kuskil kuulsin kunagi sellist asja nagu, okay, kui sa kohtaksid võlurid, kes muudaks sinu kassiks... Ja nagu sa ei saa enam rääkida, sa ei saa enam nagu sa saad teha ainult, mida kass teeb. Kas sa saaksid, kas sa arvad, et sa suudaksid minna oma sõprade juurde ja veenda neid, et see kass oled nagu sina? Ilma nagu... No ei, sa ei saa. Aga inimesed lihtsalt ei... Esiteks, kui inimesed teaksid, et selline asja on võimalik, eks ole, et nagu inimesed saab puutuda, siis sa nagu vaataksid kassi nagu teise pilguga. Meie praeguses olemuses nagu me isegi ei arvaks nagu sellist asja, et lähed liivakasti juurde ja kraabid käpaga sinna mingi homo peale, siis nagu no see on tegelikult võimalik, see on tegelikult võimalik küll, jah. See on ainuke, aga nagu see on ainuke viis, kus teha. Jah, ei no mõtlen, kui see on nagu niimoodi märkused kanda, aga no see lükkab selle, nii et kassid ei ole inimesed, me võime seda öelda ja koera, siis need puidu tahad kirjutakse homo liivakasti ammu siis sajast, aga kui teie kass on teile kirjutanud liivakasti homo, siis on ilmselt teie hea sõber, kes on kaduma läinud. Ja siis on midagi valesti võlu. Siis on liivakasti mongol lihtsalt. Aga ma ei tea, ma mõtlen, et kui sa läheks nagu, kui sa sured ära ja sa lähed nagu taevasse, eks ole. Ma mõtlen nagu, mis sugune... Okei, oletame. Oletame, jah. Ei, no, ma ütlen, et see tõsiliselt, ma nagu ütlen, et kui sa läheks... Aga kas mis seal nagu oleks? Mis nagu teie arvates oleks teie ideaalne nagu afterlife nagu? Paradis. Mis seal taevas oleks nagu? Ma võin öelda, et minu ideaalne afterlife... Hookers and cocaine. Jah, ta on jah see... Mis ta mõtsis on? A lot of pussy in everywhere, no. Midagi sellist, eks ole. See oleks mingi nagu suur põld täis kutsikaid. Oleks või? Ma ei... Oi, ma lea, juhu. Ma mõtlen, see on nagu paradiis. Ma saaks igavesti õnnelik olla, kui... See paradiis on nagu see, et sa saad igapäeva oma lemmik toitu, sul on kõik mingid lemmik asjad olemas sul kogu aeg. Nagu... Aga nagu, kas see oleks, kui sa ela, nagu kui sa elaksid igavesti, sul hakkaks üks see, et higav. Ja nagu, kas see oleks siis paradiis, kui sa oled seal lõksus või nagu, kuidas, nagu see, kuidas see toimima peaks? Et nagu sa mõtled, et kui paradiis, kui sa suled ära, sa läheb paradiisi, sa elad seal igavesti. Eks, kui sa oled seal kogu aeg, siis no, seal... võib-olla vahepeal mingi chatid mingisuguse Jeesus Kristusega seal aega, et niimoodi pole mingi paar. Ja, nagu, kas selle nagu järgmised, nagu jah, okei, okay, no 70 aastat on päris pikka aega, aga kas fucking lõpmatus ei ole veist liiga pikka aega? No see ongi, ma näen kuskil mingisugust artiklit, okei. Okay, inimesed... Seda enne, et ainuke viis, kuidas selline asi töötada saaks, kui nii-öelda taevas ei oleks, see aeg töötaks teist moodi, kui seal ei oleks teist asja nagu aeg, või no nagu aeg. Ja, muidugi ei ole, jah, taevas ei kehti. Muidugi ei ole, ma olen olnud seal tõrre. Ei noh, et taevas ei pea kehtima meie füüsikalised reegid, eks ole, seal ei pea olema mingit neljandat dimensiooni nagu aeg. Mis nagu läheb edasi mingisugust kindla jada mööda, eks ole. Võib-olla on see nagu täiesti teise nagu sellise... No, see on, jah. Noh, ma ei tea, see on kõik üks nagu väga huvitav teema.
aga väike, väike teema muutus siin nüüd. Väga nagu smooth transition. Ma lugesin kuskilt, et kui sa veipid, eks ole, siis, siis iga selle tõmbega, mis sa teed, on 0,1% võimalus, et see nagu veip lahvatab. Ja vaata, ma olen näinud neid uudiseid postimehest ja mingisugusest, ma ei tea, kust igalt poolt, no BuzzFeed. 0,1% on väga suur võimalus. No, ma 0,1 kuni mingi 0,0001, eks sa kuskid seal. Ei, no soil saab läbi minna ja see võib põlema minna. Jah, aga ma mõtlengi, kas sa nagu teeksid, kas sa veibiksid, kui sa tead, et mingisugune võimalus, väike võimalus on, et see asi, mida sa käes oled, ei plahvata lihtsalt üks. No ma ilmselt ei veibiks nii või naa, sest mul pole raha selle jaoks. No see, okei, no see on üks asi, aga nagu kui sul oleks raha selle jaoks, kas sa nagu võtaks veibi kätte ja veibiks seda iga päev paar korda teades, et nagu iga hetk järgelt võib midagi juhtuda sellega ja plahvatada ja sul nägu võib lihtsalt nagu mingi kuradi skaard olla eluks. Ei no, sama asja sa võiksid olla, et uksest välja astudes sul on mingi 1% võimalus, et sa oled kohe surma. Ma võin sama asja, et iga päev... Eks uksest läbi edasi tagasi, no türa, millal see tuleb juba, no? Türa, suurest sa elu. Ma noodan iga aasta juba, 10 aastat järjest sa noodan juba. Aga nagu, no iga asja võib öelda nii, aga nagu ma hindan oma elu. No jah. Aga nagu võrreldes mingi sellega, kui sa astud uksest välja, eks ole, seal on mingi nagu... No seal on nii palju erinevat võimalusi, mis võib juhtuda, eks ole, kui sul on veik käes, siis on nagu... Kui sa tegelikult paneksid sellise statistika kokku, kui sa nagu õues ringi käiksid, tule, sul on päris suur võimalus surma saada, olgu see mingid haigused, liiklusõnnetused, mingi tulistamised, nagu tegelikult on päris suuri faktoreid, mis nagu... Noh... Jah. Ma lugesin kuskilt, kuidas mingi see... mingisugune Hiina satelliit, mis oli taevas kus alla mingi natuke aega tagasi ja vaatasi, et võimalus, et mingi inimene sellega pihta saab on üks mingi 3 triljonist võrreldes sellega, et inimene saab väikesega pihta mingi, see võimalus, et inimene saab väikesega pihta on mingi 1 miljonist nii et see panin mõtlema nagu, et nagu inimese suremise võimalus on tegelikult nagu sa vaatad, eks ole nagu taevas ja sa nagu näed väikest ja sa mõtled nagu oma ajus, et nagu et see on nagu selline nii nagu hirmu äratav asi, eks ole, eriti kui see kusin lähedal, vaata, see nagu tuleb see pauga lihtsalt alla, see nagu taeva saab siniseks su ümber, eks ole, aga tegelikult nagu mingi võimalus, et sa saad sellega pihta mingi 1,3 miljonist, nagu, tegelikult nagu, mis on väga kui... väike. 1,3 miljonist, eks iga kord, kui äike lööb, siis mingi 20 inimest saavad pihta sellega. No ei, ma ei mõrda seda võimalust nagu selle 7 miljoni inimesega maailmas. Jaa, ei, ma saan aru, jaa, nagu... ei, no... Ei no, see sama ajata, mõtle kui sa saad üks päev surma. Nii, ma olen seal. No täpselt, kas sa nagu, kas sa, no see on võimalt sama asi nagu, kas sa nagu, kas sa saad öelda, et sa kardad surma või kas te kardate surma või te nagu üks päev tuleb, siis no las tuleb. Mina kardan surma. Mina küll ei taas surre niimoodi lihtsalt ära nagu. Võibolla siis, kui ma vanem, siis ma ei karda surma, sest et nagu võibolla mul mingi pikk haigus on, siis ma tean, et see lihtsalt tuleb ja siis ma nagu lihtsalt nagu, ah fuck. Just end it. Aga nagu praegu... Poodi peale kõige pere toib, kus ma olen, ah, fuck. Fuck. Famous last arkad words. Arkad üles selle, ah, fuck. Stans, reaalist kohvet, ei ma see piin. Aga nagu praegult, ma küll, mulle küll ei ole nagu, ma kardan küll praegult surma nagu, sest et nagu... Sa arvad, et ei ole tahed surra. Ei no, jah. Miks ma nagu ei peaks kartma surma nagu, see surm on nagu müsteerine asi, sa ei tea, mis juhtub pärast surma. Sa ei tea, kas sa läheb põrgusse, kas sa läheb taevasse või kas sa lihtsalt tuleb bus piltiga, et midagi juhtu, mis on kõige tõenäoliselt. Plus Green of Death lihtsalt kütab, et ei sa saad aru, et terve elu oligi mingi kuradi Matrix, sest nüüd praegu see on. Aga sul peab tagaist, et sa ei saa keda kõieta. Nii et nagu, jah, ma ei tea, mis sa kardad surma või? See on nagu selles mõttes, kas seda on võimalik karda, okei, aga kui ma haigeks jääks ja siis ma küll vist kardaks seda, aga nagu kui sellised üks, et nagu juhtub, järgmine hetk mind pole enam, kas siis on seal vahet, kas ma kardan seda või mitte nagu? No, nagu... aga sa ei tea, mis ootab pärast seda, vaata. Võibolla lähed su põrgus. Minu silmis mitte midagi ei juhtu. Sa usud põrgusse. Ei, ma ei usu põrgusse, aga ma lihtsalt ütlen, et inimesed usuvad põrgusse. Põrgusse läheb. See on juba hilja. Aga nagu... Noh... Jõu saata. Ma ei tea, mõned inimesed usuvad põrgusse. Sa tead, et sa võimalus võib olla, et sa läheb põrgusse, kui need, kes usuvad, siis nagu, kas sa ei kardaks surma?
kui sa ei taha minna. No vaata, ma ise ei usu sellesse, nii et mul on väga raske nagu karta midagi, millest no, millest sa, sa usud? Sa usud sellesse, et... Mitte midagi ei juhtu. Nagu, sel, midagi minu juhtub, aga nagu minu jaoks nagu otsus, et mitte midagi ei juhtu. Nagu. Jah, no see ongi see, et inimeste erinevad need vaatepunktid, kuidas sa tarvad. No see ongi, sellest inimesed tuleneb, see, kas sa kardad tuleneb, või karda või... Jah, täpselt. Ja sa tahad või... Ja see kaur, millest sa... Millest sa, sa... Ma kommitiks sudoku ja siis... Kaur, mis sa arvad? Millest? Et nagu kas sa nagu kardad surma nagu... Miks? Nagu ma ei karda surma, ma ei tea, tuleb, kui tuleb, pole hullu. Aga... aga nagu selles suhtes... pigem on see, mida ma kardan, on see, kuidas sa surma saad, see viis, vaata. Et nagu üks kahe, nagu see, et kus saad kiirelt surma vaata. Kiire. Nagu sul ei ole piine, aga minegi, sest nagu... Kiire surma on parim viis minna. Aga nagu kus sul on mingi pikk ja mingi piinarikus haigus või nagu mingit piinatakse või... Või nagu sa mingi saad autovariis, sa oled mingi 2 tundi, mingi kuradi külmas, mingi jääkuubikus, mingi piinled seal valus või mida igales, vaata siis on hullem. Kusin ta ära süüakse? Nagu mingi loom sööks või nagu kui nad hammustavad pea otsast ära või, ei, kui nad jalgadest hakkavad sööma see on nagu no jah, aga see on nagu saad värski liha, see on nagu valg ka jälast nagu... parem okay. Grillivad parem selle nagu... peale ma grillivad, selle peale ma mõtlen nagu, vähemalt saad kõhu täis nagu las see on hea kaas vähem piib oma kuradi lõvikutsikatele süüa nüüd täna. No kui sa kuskil kannibalide saare... Ma räägin loomadest, mitte inimestest. Ma ei tea, miks ma inimeste peale läks. Mingi veidrad mõtted seal peas. Aga nagu, kui rääkida surma, siis ma tahaks surra ära. Ideaalne oleks lihtsalt kuskil nagu kosmoses, mingisuguses suures space waris, nagu mingis kosmoses sõjas nagu lihtsalt. Minu olis just kõige hulle. See on nagu kuskil... Eriti mingi triivid kurade eemale mingi no, ei, kui ja sa, kui Space Waris jah, see oleks eepiline, aga kui sa nagu lähed kuski mingi tuutplaneeti avastama ja see on traagiline see asi juhtuks ja siis nagu mingi kuradi Interstellar läkkad näed oma kuradi mingit aga kui sa oled nagu mingisuguses 200 laeva vast 200 laeva pärast 200 laeva sõjas vaata ja sa oled mingisugune suur kapten ja siis sa nagu lihtsalt komandööris see laeva ja sa nagu oled seal siis nagu üks hetk tuleb lihtsalt suur valgus su silmad ette ja siis järgmine sa lihtsalt nagu puhk sul on väga nagu lõpus vaatepilt sõjast no nagu kujutad no. Ette nagu jah ei nad nagu noh ma kujutan ette kuidas nad Saksamaal olid nagu oma suur komandör ja siis nad lähevad ja lalala ja siis samal ajal nad mingi nutavad ja mingi karjuvad et siis see mingi dramatiseeritud terve elu no jah aga kosmose sõjad on teine asi kui mingi maas kosmose sõjad tule elu ja kosmose sõjad on nii, et sul on 2 laeva ja laevad on nagu inimesed ja nemad ei tea, mis juhtuvad. Mõtle need inimesed, kes on kuskil nagu all korrustel mingi töötavas. Mingi, ja siis sul mingi... nagu mingi piim laseb sul mingi tükikese nagu laevast minema ja see tekitab selle vaakumi ja keegi sul mingi see mingi tiimikaaslane mingi lendab sinna selle vahele ja siis ta mingi see pressib tema selle õhu kokku ja ta seljast lihtsalt purskab verd välja ja siis on ah, see on nii lõbus. Sa oled liiga ekstreems vaatab. Ma lihtsalt räägin nagu... reaalsus. See ei ole reaalsus. Okay. Ekstreemsus, sest nagu kosmose sõjad on nii reaalne asi. No, tulevik, ma lihtsalt räägin, et sõda ei ole tore asi. Seda ei ole tore asi, aga ma siiski no. Sureksin kuskil nagu puhke inimesena kuskil vaata kangelasena. Mine tee hea tegevuseks tahan, siis mida? Ma tahan, et minust tehakse kuju, okei? Okay? Ma tahan, et minust tehakse kuskile Tallinna Viru keskus ette. Mõnel mehele ma siin tõesti suure. Ma tahan, et minust tehakse Viru keskus ette suur kuju ja siis ütledakse, et nagu see vend suri... Sõjas. Suri. Suri. See vend suri. Suri. Kes see mees? See mees suri ühes väga eepilises ning tähtsas... Ja, Tallinna, see selleks ajaks, kui meil on kosmose sõja, et see on Tallinna Viru keskus. Ma ei tea, mis Tallinna Viru keskus. Ma eks Tallinna nagu Viru keskusele, kui reedin need raket launcheri alla ja siis launchiks selle kosmosesse. Paneks Koplile mingisuguse lihtsalt pommi lihtsalt silda. Koplile või? Oli Koplile. Terve Kopli lihtsalt lennutaks kosmosesse. Terve Kopli. Või vabandust ei, see... Rummu. Mäletad rummut, või? Pooled Eesti linnad väärivad sellist kuridi saatust, või? No, rummu oli lihtsalt nagu... Ma ei tea, kas... Ei räägi sellest ajast, Ma räägin sellest ajast, see oli nii hea aeg.
see oli , me läksime paari vennaga , Janar ja mina olime üks neist , läksime rummukarjääri , see on see koht , kus saab ujuda , eks ole , väga selge vesi . me läksime sinna ja me ronisime laia , eks ole , ma arvasin , et nagu midagi suurt ei juhtu sellest , seal olid mingid teised inimesed ka . me olime seal , me ujusime seal natuke ja siis tuli mingisugune mees koeraga sinna . ning see koer oli väga kuri koer , ta ajas mingisugused naised sealt minema kõigepealt . nagu need naised nagu kiljusid , nad olid nagu , nad oleks nagu mingi surmaks saanud nagu peaaegu meie tundus noh . nagu nad karjusid oma elu eest seal lihtsalt ja siis koer nagu haukus edasi , edasi nagu mingisugune , ma ei tea , kes ta nagu mingisugune kuradi kiireks noh . sel koeral oli nimi ka , ta nimi oli Woof Woof . aa jaa , Woof Woof , minu viga . Woof Woof , ja siis me läksime sealt rannast ära , me läksime sellele karjääri peale sinna ülesse . olime seal natuke aega , siis läksime tagasi alla , ujusime jälle , siis tuli mingisugune suvaline mingi fotograaf , kes tegi meist pilti . see oli huvitav , ma lihtsalt nagu hüppasime kuskilt vist mingisuguselt kaljudelt alla või midagi või kuskilt varemetelt ja siis nagu järsku vaatan vasakule mingisugune suvakas mees habemega teeb pilte meist nagu lihtsalt , ma olin nagu ülishokeeritud lihtsalt sel hetkel ja siis pärast tuli välja , et ta mingisugune fotograaf , kes nagu saatis meile pilte . igatahes pärast ujumist me läksime seda vanglat , mis rummukarjääri juures on , eksploorima . algus oli selline tore kõik , me läksime , vaatasime seal ringi natuke , me jõudsime mingisuguse kohani , kus olid mingisugused paljud autod ja mingisugused sõjamasinad , igast asjad . me läksime just sinna sisse ja siis järsku vaatasime mingi , pöörasime vasakule , ma nägin sealt seda meest selle koeraga jälle . ja siis ta ütles meile , et me peame sealt ära minema , olime nagu okei , sorry , me hakkasime kõndima , me kõndisime ja siis nagu järsku ma vaatan taha , see koer , eks ole , ta jookseb meie poole , me kõndisime nagu mingis rivis seal niimoodi põhimõtteliselt nagu . ja vaatasin nagu , kuidas see koer lihtsalt jookseb meie poole ja siis see koer lihtsalt hammustas Janari tagumikust , eks ole . see oli , siis me kõndisime edasi , Janar , sa vist nagu isegi nagu , sa olid nagu ka šokeeritud , sa nagu ei teinud erinevat suurt asja sellest nagu alguses vist ju . et nagu sa nagu ei hakka midagi ütlema . ma üritasin mitte paanikasse minna , ma ütlesin okei , see on okei , okei , ära mulle . aga sa ei hakka midagi ütlema vist , eks ole , selle mehe . ei , ma ei öelnud , ma lihtsalt nagu . Läksid edasi lihtsalt . siis me jõudsime suure väravani , mis on väga suur värav . ja siis me vaatasime seal lihtsalt , midagi ei juhtunud , nagu värav ei läinud lahti midagi , eks ole . vaatasime tagasi , nagu mees ka lihtsalt seisis seal , me lihtsalt mõlemad seisime seal lihtsalt nagu . mitte midagi ei toimu , siis ta vist lõpuks ütles , et mingi me peame üle ronima sellest aiast või midagi . nagu me reaalselt arvasime , et ta nüüd läheb , et ta paneb meid sinna ritta niimoodi ja siis võtab pumba välja ja nüüd üks saane teeb ja ta nägi välja , nagu ta nüüd rivvi pani ja nüüd noh . siis Janar jätab alles , sest et ta teab , et ta saab mingi reibid hiljem , või reibis või vaata , nagunii hiljem , eks ole . aga igatahes me ronisime üle aia , me kutsusime kellegi ema järgi sinna ja me pidime ootama natuke seal . ja siis me läksime , vaatasime selle , seda nagu rummut ise seal teiselt poolt teed ka natuke . ootasime seal , seal mingi kortermajad ja mingid venkud kõik täis , eks ole . me olime seal , siis üks nagu ma ütlen ausalt , mingi 5-aastane poiss tuli mööda ühest meist ja lihtsalt nagu mingi , ma ei tea , kas ta lõi teda päriselt või ei , ütles mingit midagi nagu lihtsalt nagu, ei , ta lõi rusikaga munadesse . jah  mingi 5-aastane poiss lõi 16-aastasele , mingi 15-aastane poiss jäi või 16-aastasele poisile rusikaga munadesse lihtsalt . täiesti lampi . ta vist isa oli ka seal kõrval , isa ei teinud mitte midagi . nagu , ja siis me olime šokeeritud , aga me ei tea , kust me sattunud oleme . ma imestan , et kuskilt nagu , et sa . ei, see väike poiss tuli tagasi teisele ringile , et jälle munadesse lüüa , siis ta lükkas ta nagu minema ja siis isa oli nagu , türa küll . ja siis ta mingi aeg tõusis püsti , hakkas vene käes karjuma midagi meie peale . jaa , ja siis ja. Ma imestan , et seal nagu ei lippunud , ei lehvi kuskil mingi nõuka lipp lihtsalt kuskil . selle korteri kõige ülemise korruse majas oli , neil oli üks sein oli puudu , nagu see oleks plahvatanud ma ei imesta ka , kui seal mingi , nad teevad mingi päris life nagu CS-kood kuskil seal mingi , viskavad granaate . The bomb has been planted . ja siis me hakkasime hiljem , siis nagu auto tuli kohale , me liikusime autosse ja me vaatasime kuskilt selja taha ja nagu mingisugune rida emasid ja mingeid väikseid lapsi nagu hakkas meie poole kõndima lihtsalt nagu . ja siis me vaatasime tagasi , mõtlesime nagu kihuta . ja siis me nagu sõitsime üle , ma arvasin , et ta mingi piirasid selle auto ümber . Nad nägid välja nagu mingi
moob, kes hakkavad lihtsalt nagu kuradi kurikatega peksma seda auto. Ma olisin, et nakk-nakk katki, kihuta, siis lõpuks ajasid minema nagu. See oli elama. Kõige ekstreemsem päev, mis mu elus on olnud ilmselt. Ja see lugu ei lõppe seal. Aia, tule õige. Õhtul vist midagi. See oli järgmine hommik. Järgmine hommik. Jalas saad siis meile pildi oma tagumikust, okei. Ja seal oli nagu mingid koera hammustuse järjed vist midagi sellest, et vist oli see kuskil ja mul pulli persest verd, ühtlasi. Ja siis mina hakkasin kuskil maale sõitma, ma tegin telefoni lahti, see oli päeval, järgmine päev. Ma tegin telefoni lahti, vaatsin postimehes, oli uudis. Rummu karjääri sõiti surnud mees. Nagu see oli järgmine päev, Rummu karjääri sõiti surnud mees või midagi. Ja siis ma olin nagu, okei, mida vittu. Ja siis ma arvasin, et see oli see fotograaf, kes seal oli enne piltide must meist, sest ta nagu läks mingi sukeldama vette pärast seda, kui ta tegi pildid ära midagi. Ta tohtis mingid pildid ära. Läks snorgeldama ilma snorgeldamis varustuset. Ja me arvasime, et see oli see pagana mees, nagu, kes oli seal lihtsalt nagu leiti järgmise peal surnuna seal karjäärist. Ma olime nagu mingi üli närvis, see oli vaasem, me olime mingi kuradi murder spotiga sattunud midagi, ma ei tea. Ja siis hiljem vist keegi saatis meili sellele mehele ja siis tuli väidata nervus kõik korras, aga kas see tähendab põhimõtteliselt, et me ujusime mingisuguses nagu järves, kus oli mingi surnu keha või? Ei, vaata, peale meid läksid veel mingid tüübid sinna, ma pakun, et ikka peale meid nagu leiti see, kui me seal käisime, aga nad ei saa kiiresti leida ka samas nagu või saavad või? Nad leidsid hommikul selle surnu keha vist, sest seal aga nad ei olnud kaua seal seal olnud, ma uurisin seda, nad ei olnud kaua seal olnud see artikel peaks üle kuskil ikka olema nii, et aga ma olin nagu üli närvis, ma arvasin, et ma mingi ujusin kuskil järves, kus seal mingisugune vaip lihtsalt kuskil vee all nagu aga nagu see rummuga ei järgu ma kunagi rääksin mingi ühele sõbrannale, et ütles, et see kõlab nagu saaks täpselt mingist filmist noh, põhjumst ongi kas saab nii palju asju juhtud ühe päeva. Me peaks seda animeerima, tegema podcasti animatsiooni mängunud kanalile. Ja siis nagu laske mingi fännil teha seda, sest et siis seda animeerima. See on nagu siin hea lugu. Animaatorid on nii hemmastavad. Eest animaatorid, jah. Sinu animatsioonid olid head. Tegid sa see on minu orjaaeg, ma enam ei vaata. Sinu need Tomsike need videod. Ma ei mäleta nüüd, kas need olid nagu full on animatsioonid või et nagu sellised nagu pildid nagu mis muutsid nagu kogu see on põhjus animatsioon, see oli pilt ja pilt ja teine seda animatsioon ongi pilt ja aga ma ütlen, et 12 pilti sekundis tee Minecrafti animatsioon sellest asjast nagu mingi kui sa maksad mulle, ma võin teha kui sa maksad, sa mäetad, kes teha neid ma render, kui ma tegin selle Pixelmoni sarja jaoks renderi, siis ma avastan päris kiiresti siin käppa jälle. Ma kardan animatsiooni, mul küll nii hästi välja ei tuleks enam, aga noh. Okei. No igatahes, see oli rummu lugu. See oli üks huvitav aeg. Me pidime see aasta uuesti minema, aga kahjuks plaani ära, sest et Mark keegi tahtnud seda üle elada uuesti jaoks tõeldes. Ei, me tahaks väga sinna tagasi minna, keegi lihtsalt ei julge sinna tagasi minna peale seda. Seal on nagu, nad on mingi valved ka nüüd suurendanud selle rummuga reaalima, kui siit tuge nüüd on kaks puhfuhfi, tere kaks puhfuhfi ma ei oleks imestanud, kui ma oleks mingi marutaudi saanud sealt see koer nägi välja, et ta ei ole teda pole eales eluses hetkegi kasvatatud sest ta üldse väga ei kuulanud selle mehe sõna seal ma ei saa aru, kes see mees oli, ta oli nagu isegi võtik, kes tegi seda väravat lahti kes ta oli seal ilmselt mingi valvur, ta päris see omanik kindlasti on sest ma kahtan, et see omanik seal niisama oleks ma päris kindel, et ta oli mingi valvur sest tema oli ainuke, kes sinna autoga sai siis see No täksid lihtsalt nagu mingi ma peaksid selle lihtsalt rummuga täi lahti tegema sest et inimesed nagu nii ei lakka seal tulema sa tead miks nad ei tee seda lahti vä? Sest inimesed surevad seal ja las paneme mingi valve sinna lihtsalt siis nagu mingi Pärnu rannas on mingi valve igal pool mis asi see vuhvusud siis ongi tema ongi see valve see mingi sit valve see mingi ajab kõik hirmutab ära vaata meid hoidist jah hirmutaski meid ei tervist mitu aastat ära aga nagu panevad mingi normaalse mingisugune mingisuguse six-packiga venna sinna valvama lihtsalt, no ma ei tea panen mingi six-packiga venna sinna lihtsalt valvama nagu selles kuradi filmis oli see Baywatch panevad lihtsalt mingid vennad sinna valvama ja siis nagu asi korras mida sa teed seal enam kui keegi tüüp hüppab kõriselt no sa ütled lihtsalt, et sa ei saa ronida sinna
Sest et vaata, valvurid teavad ju, kus on nagu ohtlikud kohad ja mis ei ole. Ma mäleta, et see oli see suur maja seal, kus me ei saanud üles minna. Sa tahad sinna ronima minna, aga sa tahad ka, et inimesed et nad paneksid sinna valve, et inimesed ei roniks seal. Nad ei roniks kindlatesse kohtadesse. Mul tuli praegu meelde üks kuumitus, minu kuumituslugu, quote unquote, jutumärkides kuumituslugu. Ma kunagi ma ärkasin keset tööd ülesse. Nagu ma olin nagu öösel olin ja siis ma nagu ma tõin nagu vaikselt midagi nagu ma kest noh ööd ma olen muidu tegelikult jumala sügav magaja aga nii et midagi äratas mind ööd seal üles ja ma vaatan et mu terve tuba on täiesti valge ja mingi muusika käib ja siis ma vaatan et mu telekas nagu käib ja seal käivad need ETV see hommikuprogramm kus on see mingi tekst käib ja mingi muusika on taga siis ma olin nagu okei mida vittu ma lihtsalt no ega ma sel hetkel ma nii väsin ma lihtsalt läksin ja panin kinni ja alles hiljem hommikul mõtlesin selle peale et okei what the fuck see oli huvitav äkki pere liiga pani käima paar päeva hiljem juhtus täpselt see sama asi uuesti jälle ma ärkan ja mingi muusika käib jälle ja niimoodi juhtus mingi mitu korda ja ma mõtlen üks hetk oli see et ma läksin oma mingi kellegi juurde mingi no olin öösel kellegi teise juures Ja kui ma järgmine hommik koju jõudsin, see ma ütles, oh my god, meil on vist kummitused majas. Ta ütles, et tema oli ka üles särgan töösel ja oli minu tuppa tulnud ja vaadan, et mul telekas käib. Kes see tööd. Et siis sa kõndisid üles. Ja siis lihtsalt. Ei, aga... Mõte vist juhtus neli korda mingi paari nädalaste vahedega. Ei, aga Windows 10 teeb sama asja, see on nii debiilne. Ja arvuti, mul jääb ikka aega teinud, aga nagu... Aga äkki... Ei, aga vaata... Oot kuule, ma olen mingi öösel magand on ju ja siis öösel mingi kolme paiku ärkan üles, vaatan, terve tuba on täiesti nagu sinistooni on ju, kes ümber vaatan, monitor töötab, arvuti töötab, kõik valged leedid kõik töötavad ja see lihtsalt on seal ja siis ta lihtsalt läheb lockscreenile ja siis vaatan, okei, mida kuradid pane selle kinni on ju ja siis paar päeva hiljem juhtub jälle sama asi, aga siis on see, et arvuti ei lähe enam, ei lülita välja uuesti. Vaid terve öö käies. No mis Skynet shit. Järjest hommikul... Ei, see on Windows 10. See mul on arvuti ka seda teinud. See on nii debiilne. Nagu... Ei, mul mingi arvuti teeb resa vahepeal lihtsalt keset tööd. Nagu. Aga mul on vada läpakas, siis mul on nagu... Mul ei, ma sealt kuulen mingi, mille see ventilatsioon läheb siin töö. Seda ma kuulen vahest nagu. Järgmine asi, mis me näeme, et see, kuidas mingi arvuti vastab meile mingi... I'm sorry, mingi Janar, I can't do that, eks ole. Mingi sellise väga halva hääle või midagi. Ei lase kindi panna. Nagu see on, mulle veeli küll see, et mingisugune Microsoft laseb lihtsalt nagu mingi niimoodi nagu teha üksik, mida nad tahavad põhimõtteliselt. See on nagu see, need Alexa'd hakkasid, kes et mingi ööd lihtsalt naerma. Oh, what the fuck. Ah, jah. Creepy shit. Nagu, ma ei tea. No ei, kuskil, Skynet on päris. Kuskil mingi hetk lihtsalt nad hakkavad vastu meile. Need arvutid asjad. Mu Nintendo Switch on nagu, ei, ma ei lase sul seldat mängida. Saad mu ori nüüd. Elon Muski suurim hirm on artificial intelligence. Ma kogu aeg tähed seda. Elon Muski kõige suurem hirm on Facebook. See on teema teile kõige suurem hirm. Aga ta on naljakas, et ta mõtled, et tal on hea huumori. See, kuidas ta nagu lihtsalt... Ma loen ta tweeta aga ja siis ta lihtsalt nagu... Keegi ütleb tal lihtsalt... Oh, Elon, sul on see Facebooki leht SpaceXile mingi asjale seal Teslale. Ta on nagu, ah, minu viga. Lihtsalt võtab ära selle. Ei mingit nagu... mingit asjaga midagi no. Et on nagu ei tee mingi draamat. Tegude mees. Pole vaja. Mees, ja. Ei ja, see on reaalselt nagu. Ta ütles et ei see nagu geniaalne vend. Ma olen liiklus hommikus. Ma viis liiklus hommikus olla. Okei, ma ostan nad tunneli masi. Me reaalselt eelmine fucking podcast rääkisime just seda sama asja. Ja, nagu kuidas me Elon Muski no iga kord jõuame. Elon Musk on ta ongi Skynet. Ta connectib seda kõike tema influence'i. Ta on reptile person, ja vaata. Lihtsalt ei tea seda. The suck. Aga ma nagu saan aru tema sellest hirmust, et artificial intelligence võib nagu lihtsalt tõusta mingi hetk nagu ja saada vist lihtsalt nagu mingi väga väikese hetkega lihtsalt targemaks. Sest mõtle, kui see juhtub nagu, siis nagu põhimõtteliselt nagu see robot võib endale pähe võtta ükskõik mida, ta võib ükskõik mida teha. Nagu ta võib arvata, et inimesed on mingisugune alam... alam mingisugune eks ole, mida sõnad meelda mingisugune alam rassu, mingisugune jah, liik täpselt alam liike ja lihtsalt nagu võtab pähe et mina olen nagu see dominantne eks ole tähtsaime, et inimene robot siin, kõik teised on mingid alamad ja lihtsalt nagu
võtab kätte ja nagu tapab kõik ära. Miks kõik arvavad, et AI hakkab mingi, kui ta saab aru, mida inimesed teevad, miks ta arvab kohe, et nagu me halvad oleme? Miks kõik arvavad, et nagu kõik olete täpselt sama asja, et üks võtab võtab mõistuse pähe, siis nagu jah, me hävitame nüüd inimesed. Miks just... Et nagu miks AI arvab, et inimesed on halvad? Ja, no, miks sa arvad, et miks nad lähe, et nagu miks peaks arvama seda, et nad lähevad lõpuks punktini, kus nad tahavad meid hävitada? Sest et inimesed, no, sest et robotid on lihtsalt, ma ei tea, sest et nagu me vaatame inimesi. Äkki nad hävitavad alt venelasi. Ma ei tea. USA! Ainult juhtu. Ei, ma mõtlen seda, vaatame, vaatame inimesi. Kegi praegu dislikes seda videot. Me vaatame inimesi, eks ole, ja me oleme näinud sajani, kuidas kõik ütlevad, et inimesed ei ole perfektsed. Neil on omad vead ja asjad. Ning sellepärast nagu vaatame nagu patte kui asju, mis on olemas, eks ole, inimesed teab pattu. Midagi, mis nagu ei ole hea asi, mida teha. Ja robotid vaatavad seda ja mõtlevad, et nagu inimesed ei ole perfektsed, aga mina olen. Mina saan nagu muuta seda maailma paremaks. Ja selle põhimõttega nad nagu lihtsalt ostavad ära, et nagu miks mina ei ole juht, eks ole. Ja otsust lihtsalt nagu terve nagu maailma orjas seda põhimõtteliselt. See on üks võimalus näiteks. Või lihtsalt nad mõtlevad, et nagu inimesed on lihtsalt nagu mingi juudid. Ei, liiga kogu. Sa fendisid mingi teist. Aga, jah, aga no mul röster üks päev hakkab nagu türene fucking juudid ja hakkab kaasitama lihtsalt tervalt mu tuba. Ta hakkab mingi saksa mingi ajaks sendiga nagu, käsa the juice. Tead. See on, ma ei tea, artificial intelligence on selline huvitav asi. Ja no vaata, nii palju erinevad võimalusi on olemas, kuidas inimkond saab välja suure. Ma olen vanem rääkinud sellest mingist võiks osas, ma mõletan, kus rääkisime. Ei, millalgi rääkisime mingi maailma lõputööletest mingi asjast. Jah, aga nagu, sa mõtled, tegelikult on nii palju võimalusi, nagu lihtsalt AI on üks nendest mitmest. Meil on olemas tuuma having, mis põhimõtteliselt tähendab, et kuskil ei saa elu kasvada. Meil on olemas lihtsalt mingisugune see, et mingisugust väljaspoolt meie maakera tuleb mingisugune teine liik asju meile kohale siia lihtsalt otsustavad, et nemad on tähtsamad ja parema meid orjaks, eks sa teevad meid orjaks. Nagu no, nii palju need võimalusi, kuidas inimkond võib tegelikult välja suurda. No, on erinevalt nagu on see, et kas on maailma lõpp, kus siis jah, see ei jää midagi alles meist või on kriisi olukord, kus lihtsalt nagu, noh. Kus inimkond, ma lugesin, ma vaatsin hiljuti mingid, ma vaatsin, kas teate seda YouTube'i kanalit, Kurses kakt, kuidas ajavad seda või kuidas sa ütled? Ja, on ma vaatsin mingid videot tema oma... Tule nende videod on haigud. Nende hea videod. Ma soitan vaadata neid, kes vaatab podcasti. Aga nad tegid hiljuti video selles, kuidas... miks nagu see Fermi paradoks võib olla nii nagu ta on, eks? Et kas nagu universumis on teisi nagu sama advanced liike nagu inimesed või on... Või on ainukese, kes universumis nagu on elus. Ning... Ta tõi nagu esile sellise argumendi, et iga mingisugune rass, iga liik läheb oma ajaloos läbi mingisugusest suurest filtrist, eks ole. See suur filter, ja siis nagu see suur filter võimselt nagu võib mingi ükskõik mis asja olla. See võib olla näiteks mingisugune tuumakatastroof või mingisugune selline asja, et lihtsalt ressursid saavad maailmas otsa, eks ole, ja kõik hakkad nagu oma vahel võitlema ressursside pärast. Ja nagu siis selle suure filtri pärast nagu väga vähesed nagu liigid saad nagu üle sellest. Ning tavaselt selle suure filtri pärast nagu me lihtsalt ei näe kuskil teises kohtes universumis elu, sest et nagu kõik liigid surad välja selle filtri pärast. Nii küsimus on, kas maailm, kas meie inimesed on olema nagu, kas see filter on meie taga või on see meie ees? No. Sest kui see on meie taga, siis on meil nagu põhimõtteliselt nagu vaba teeliselt põhimõtteliselt nagu dominantsini. Nagu kui sa vaatad seda, mis meie kolakikas ümber toimub, siis see on kindlasti meie ees. Ja. Kui mitte ja meie peal. Meie ees, peal. Et nagu see ongi see, et see on see, mida nagu paljud ütlevad, nagu võib olla, mille pärast nagu võib maailm olla ainult. Ja ma olen isegi mõelnud selle peale, et äkki nagu siin oli ja lihtsalt nagu nama on ka suumas ühes, nagu ma ei tea vaadas inimesi, siis ega me kaua vastu ei pea. Me ei ole loodud nagu elu jääma, siis nagu... Ja. Või siis on mingisugune... Või on siis nagu... Või siis on see suur filter mingisugune evolutsiooni arengu protsess või mingisugune etappe,
mis on väga-väga nagu raske, mida on väga raske järgi teha ja mis on väga kindlates tingimustes võib juhtuda. See ei ole näiteks see, kuidas mingi maailmas tekkisid need esimesed need ühe rakulised olendid või mingisugused mis iganes asjad, eks ole. Et nagu võib-olla on lihtsalt see võimalus nii väike, et see asi juhtub, vaata võib. Et nagu see, võib-olla on see suur filter. Võib-olla on nagu see, mida me praegu vaatame nagu mingi tuumakatastroof, võib-olla on sellised mingisugune väiksem filter, nagu, millest nagu inimesed saavad üle, see nagu viime tagasi ajas natuke, eks ole, see võib paar tuhat aastat tagasi, aga nagu me nagu suudame läbida seda, me suudame nagu uuesti üles ehitada enda sivilisatsiooni, eks ole, jõuda tagasi sellesse kohta, kus me ennem olime. Et nagu, no see on igas, see on väga huvitav teema. Kui praegu läheksime tagasi paar tuhat aastat, kas meil oleks üldse võimalik enam siia tagasi saada, kus me praegu oleme? Mis mõttes? No kui ütlete, nagu me läheksime tagasi, kuredi... Kiviaega või? No kiviaega veis kaugemal kui 2000 aastat. No me läheks ma... tagasi 2000 aastat, me nagu alustame... See läheks apokalipsis, nagu ma kardan, me ei... Kas meil oleks üldse võimalik enam taastuda, sest see oleks täielik kaos. Kui inimesed kaos. Jäävad ellu, kui inimesed oma ajudega jäävad ellu, siis me suudame tagasi tulla, ma usun. Me suudame uusi viise välja mõelda, kuidas, are... kuidas nagu... Olla nagu selles eladuses uues nagu maailmas. Tänapäeva inimeste ajud ei jää isegi ellu siis, kui Instagram on tunniks ajaks maas. Nii et nagu, ma ei tea, kas meil lootustega on. Võib-olla tõesti, või lähme ainult lollimaks praegu. Kõik meil tõesti tõele. Ma näen neid igasuguse tõesti. Nagu, kas te näete seda, et nagu, olete te õnnelik selle, et, me, et nagu te elate selles ajaperioodis nagu praegu, või te oleksid osnud veist varem või nagu, no, või siljem siis? Veits parem, või? Sorry. Ma mõtlen selle peale, see on hea küsimus. Kaur, no, sa ei saa osalt, sa ei tea, vaata, mis tulevikus on, aga nagu, kas sa... Ma ütleks, et... Ma arvan, et ma olen täitsa rahul praegu. Ma olen üldiselt nagu rahul, sest nagu, minu, selles mõttes nagu, kui maailm ei lõppe järgmise 10 aasta jooksul või nagu mind... No kui ma saaksin oma elu täielikult nagu ära elada, siis ma väga rahu sellega, mis meil praegu on. Nagu väga lahedas ajastus elame, nagu tehnoloogia, kõik särk-värk. Siis ma olen õnnelik, aga nagu, ma olen eriti siis õnnelik, kui ma saan surma ja siis maailm lõpeb, siis ma nagu, ma sain elatud, siis telga lõppes, aga kui ma nagu, teisel pool ma nagu tahaks näha nagu, mis oleks tulevikus tehnoloogia. Mina elaksin. Mis loogi, millega 2000 aasta pärast käin. Mina elaksin tibake tuleviku poole, et ma võibolla saaksin nagu vaadata tibake? Seda võibolla, noh, mingi 10 aastat, 15 aastat. Miks sa tahaksid, et saaksid praegu mingi... Et ma oleks praegu sünniksid. Jah, põhimõtteliselt. Ja siis see... Või isegi natuke rohkem, kui ma mõtlen, mingi 30 aastat. Mis tähendab, et ma sünniks mingi 2030, ütleme, eks ole. Ja siis nagu, kui ma sel ajal sünnin, siis ma saan nagu läbi elada selle perioodi inimkonna ajalus, kus nagu kõige rohkem juhtub, eks ole. Kus me arvatavasti läheme kuskile Marsile, kus me saame oma esimesed mingisugused space, nagu stationid korralikud pitt, nagu need, noh, International Space Station, mitte nagu see ISS, mis praegu on, eks ole, vaid nagu sellised suured, nagu korralikud, nagu asjad, kus me nagu läbi mingisugused suured, nagu saavutused ja inimkonna ajalus, sest ma arvan, et need tulevad natuke hiljem kõik. Et nagu ma mõtsin vahepealt, nagu võibolla mitte minna natuke ajast tagasi, et nagu ma näen kõiki neid mingisuguseid lapsi, mingi 10-aastik, kes mängivad Fortnite'i praegu ja teevad mingisugused neid videoid sellest, kes nagu mingi nüli cringe, aga ma mõtlen, et see on nii väike asi tegelikult võrreldes sellega nagu. No see jääb igavest, et 10-aastapärast, kui sa ise suureks kasvad, see on täpselt sama, mis on mingi uued trendid asjad, see jääb. Ja 10-aastat tagasi nagu... sul oli ilmselt täpselt samad asjad nagu mingi. Ja 10-aastat tagasi lihtsalt ei olnud võimalust inimestel nagu näidata seda nii palju välja, sest et interneti polnud vaata veel. Lihtsalt ma tahaks ära näha seda hetke, kui me nagu konfirmime, kas tulnukad on olemas või ole. Kas nagu konfirmitakse, et jah, me olemegi üksinda või siis äkki keegi tuleb külastama, et selle hetke ma läks ära, ma võiks olla nagu surma voodil, siis keegi mingi näen UFO laeva maandama, siis ma nagu, okei. Ma tahaks surra sellise teadmisega, et nagu, see on praegu üks kõige suuremaid müsteeriume meie maailma, minu, jah, ongi ilmselt, minu jaoks vähemalt. Isegi kui keegi konfirmib, et ei ole, siis ma nagu, okei. Mis seal ikka? Aga nagu, see on hea, ma arvan, et mõne aasta pärast on meil nagu sellised väga täpsed teleskoobid olema, mis on mingisugused väga nagu advanced teleskoobid, mis nagu lasevad vaadata planeete ja mingisuguseid ekosüsteeme väga nagu väga lähedalt ja siis nagu meil kuskil lihtsalt avastame, et vau, kuskil kasvab puud või midagi, eks ole. Võibolla nagu tunnukud täiesti nagu teissuguse, kui me arvame,
No, siis me praegu jõuame täpselt selle sama selle teoria juurde, mis ma kunagi ka rääkisin siin podcast, et see, et me, see, mis tegelikult on, seda me ei tea ja meil ei ole kunagi võimalik teada, sest kõik, mida me mõtleme, see ei saa olla päris ja. Et nagu meie interpretatsioon tunnukatest võib-olla ei tähenda üldse, et ei tähenda üldse, missugused nad päriselt on. Äkki nendel muudel, äkki need, me ei saa öelda, et nad on eluvormid, äkki neil on mingi aegruum, kõik muud toimib teist moodi ja nagu... Äkki me oleme juba praegu orjad. Äkki me olemegi... Äkki mingisugune... Kas mingisugu, nad me ei ole orjad, eh? Nagu... Minu me oleme orjad, aga kindlalt üldiselt, aga äkki me oleme nagu universumiskaalal orjad. Nagu äkki on mingi katse näiteks, eks ole, äkki on mingisuguses katse. Okei, kas me elame simulatsioonis või? See on juba järgmine. Oh my fucking. No nii veel eest, eks ole, aga nagu, et me et mingisugune tunnuka, mingisugune rast kunagi tuli ja lihtsalt nagu pani meile nagu selle algse nagu seemne. Siis nagu selle seemest nagu algas elu. Aastavärast tagasi on nagu, meil on fiti okay, 10, vaid nagu mingi 10 000 aastavärast tagasi vaatab, kui kaugel ma olen jõudnud. Ja vaatame, et eksperiment is over ja siis lihtsalt nagu niimoodi ühe nipsuga lihtsalt nagu hävitab terve maailma, mis me teha saame seda. See on siis juba nagu jumala teooria, sest see kõlab midagi väga all powerfuline. See ei ole jumala teooria, ma ütlen, et lihtsalt seal on aga nagu, mida, väga transsituatsioon. Kas see otsaselt siis nagu, mida tähendab meie jaoks jumal? Jumal on see, kes lõi meid. Jumal on ja kui mingi tulnud, kas lõi meid, siis kas tema siis otsaselt ei olekski meie jaoks Jumal või? Jumal on inimeste arust mingisugune olend, keda me ei näe, kes ei ole nagu füüsikaliselt olemas või kes on nagu kuskil taevas ja kes nagu lihtsalt juhatab kõiki inimesi. Eks kas sa siis tahad öelda, et see, mida sa kirjeldasid, see siis ei ole siis... Ei ole, sest et need, keda ma kirjeldan, nagu füüsiliselt olemas kuskil universumis. Oh, siin me no, nende jaoks ja füüsiliselt olemas, aga see, mida me teame kui füüsikast, äkki see ei ole nende jaoks noh, nende füüsikas et nagu nad on arenenud kuskile teiksin. Aga ei, no, on lihtsalt nagu, kui selline tüüp nagu kunagi tulekski külastaks ja vaataks, kuidas meie eksperiment käib. Kas sa siis nee. Tahad öelda, et nagu inimeste silmis ei oleks see, kui nagu jumal tuli vaatama meid, või? Või nagu, no, me, ja, no jah, see on aga, nagu kaasas, nagu... See on nagu tehniliselt... See on nagu teissugune jumal, see on nagu jumal mõistes. Minu nagu, jumal ei ole mõistes, sinu jumal, tõra. No, ah, fuck. Ja ei, ma saan aru, mida ma praegu... Nagu lükkan sind sinu selle. Ja ma tean, aga nagu, jah, no, sest et meie arust on jumal mingi sone, kes ei ole nagu füüsiliselt olemas, kes on kuskil nagu mingisugune hing või mingisugune nagu asi, eks ole. No igal ühe on erinev arvum, see on nii palju uske, eks ole asju, aga nagu see on põhimõtteliselt nagu see nagu ühtne asi paljudel uskudel. Et nagu see on mingisugune olend kuskil, mis on nagu füüsiliselt olemas, kes nagu on vaimselt, annab meile nagu juhendab meid vaimselt kuskil mingit viisidel, eks ole. Et aga kui nagu mingi see tulnuka rass, näe, aga kui mingi tulnuka rass tuleb nagu, siis nagu me vaatame seda kui jumalaid, aga nagu teise pilguga, sest nad on nagu päriselt olemas vaata, aga nagu, ja me mõtleme neid, kui mingi tüüp tuleb taevast alla, nagu ma lõin su, ma olen su jumal, kas siis tahad öelda, ei, mitte minu jumal, kiki tüüp ütleb sulle näku, ma nagu, tuleb taevast alla mingi piimiga ja ütleb sulle, ma olen su jumal, kas sul on võimalik talle vastu öelda, et ei, no, ma ütlen, et sa visid nagu... No jah, see on huvitav küsimus, ma ei oska öelda. Et aga nagu... Sest me usume praegu, et vaata, Jumal on nagu meid juhendanud mingi läbi aastasadu juba, eks ole siin. Aga kui me nagu võtame seda eksperimenditeooriat, vaata, siis nagu need tunnukad arvatavasti nagu lihtsalt üks tadi sekku meie eludesse üldse. Kaks tad võibolla nagu üldse nagu on unustab meid ära, eks ole, ja tulevad tagasi mingi päeva lihtsalt vaatavad nagu päris arenud liik, eks ole. Nii et nagu see jumal on nagu täiesti teise mõistega kui see, mis nagu tegelikult nagu mul, noh, mis nagu usu, mis me usume praegu. Kuhu me jõusult oleme? See on segelas. No jah, ühtlasi. Ma arvan, et välis huvitav podcast on olnud kutid täna. Ma ei tea, kaua me teinud oleme seda, aga noh. Tund ja viis minutit. Päris paljus sai räägitud. See läks igale poole välja. Me läksime kuidagi kummitustest... rummu karjäärini tunnukatani ja jumalani jah see on suur ring suur ring, väga hea no aga aitäh kõigile, kes nii jõudsid ning me peame minema ning me näeme teid meie rahvas vajab meid meie jumal vajab meid ning
halbi pähk. Vaatame oma eksperimenti, kuidas neil läheb, mine mõtlema neile. Tegelikult minu akna taga just, minu akna taga üks, just üks mingisugune 8-jalgne vend tuli just taevast alla, nii et ma pean tegelikult järgitama. Mul ka, ma saan rahus surra. Ma pean nüüd talle meid lilli viima, et ta on nagu see nii tähtis on. Aga aitäh teile kõigile vaatamast ning kohtume järgmine kuu, siis äkki. Järgmine kord. Järgmine kord. Me jääname ikki inlata ja kindlasti. Tähä. Pakka. Näin just.